Усинск бердын мусир киссьӧм кӧсйӧны бырӧдны июль 27-ӧд лунӧдз. Неминуча бырӧдӧмсӧ кыскӧма 105 мортӧс, 16 техника. Сэні чукӧртӧны плёнка, кыскӧны ва, вайӧны да кисьталӧны сорбент. Июль 14-ӧд лунӧ туяласны Колва, Акватория да Берег. Кутам и водзӧ кутны дӧзьӧр улын лоӧмторсӧ, гижис аслас телеграм-каналын вӧр-ва министр Екатерина Киселевич. Казьтышта, «Нобель Ойл» котырлӧн лоӧмтор казялісны июль 1-ӧд лунӧ. Мусира сорас веськаліс юӧ. Няйтӧсьтіс матӧ гектар му. А неминуча йылысь юӧрыс лоис тӧдса сӧмын лун мысти. Регионса следственнӧй комитет паніс уголовнӧй делӧ. Росприроднадзор котыртіс прӧверка.